A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wahdina wa waffiqna ila siratikal mustaqim wa 'afina wa'fu 'anna bi rahmatika ya arhamar rahimin. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Faqad qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami' ulumihi fid dharain, amin. Riwayat daripada Hasan Basri bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdanya, maukah aku habarkan kamu, maulah ikam aku habarkan dengan yang terlebih jahat manusia mencuri. Anak tahu lah ajar Nabi ikam penjahat nang paling olong tahulah. Hendak tahu perampok kailah. Penjahat nang paling olong, nang paling harat benar penjahatnya. Hendak ikam tahu siapa orangnya. Lalu sahabat menjawab, sembah mereka itu siapa ya Rasulullah? Siapa pencuri nang paling jahat itu siapa ya Rasulullah? Kami ingin tahu keterangan sampeyan. Jawab Rasulullah, namana sabdanya, iya kah enggannya? Enggannya iya kah? Nah iya. Bilanya kada tahu diinggan berarti orang tuh kada mutalaah. Ya itu enggannya kuling-kuling kawan-kawan, kuling-kuling maiti di mana enggannya menunjukkan orang tuh kada mutalaah. Itu biar kada mudah aja mengetahui. Makanya mun maajar urun kakanakan tuh parnya. Apa paknya kakanakan? Hadis. Tutup bukunya kada boleh buka. Enggannya apa ikam? Amunnya mutalaah pasti tahu diinggan. Amunnya mutalaah pasti tahu diinggan. Amunnya kada mutalaah ya kada tahu tuh. Mengaku kada. Anak disuruh mutalaah seorang panggilnya. Pian bang, mendengar lawan guru Bakri itu ada loko bukunya. Kada ada mutalaah pian minggu-mingguan. Napa? Aku sibuk. Ada kemauan, ada aja. Urang bahari Bu Jubai. Sampai halamannya tahu. Dalam kitab anu halaman saanu, babnya anu. Kita bang, nah disinilah kekurangan kita. Orang bahari yang diperhatikan tuh dua aja, ilmu lawan kita ini baju, rumah, motor, kendaraan itu aja. Nang dipikirkan di soal kemarin kayak apa supaya pakaian harat, kayak apa caranya sapida motor kawan nukar. Kayak apa caranya supaya kau baulah rumah gana. Orang kan dipikirkan. Dengan memikirkan dua ilmu dan ibadah, otomatis diberi akhirat, diberi dalilnya man kana yuridu hartsal akhirah nazid lahu fi harthi wa man kana yuridu hartsad dunya nu'tihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasib. Ujar orang bijak wayah ini, kalau batanam padi, rumput pasti dapat. Kalau batanam rumput, jangan mimpi menuai padi. Oke? Kalau menanam padi, rumput pasti dapat. Kalau menanam rumput, jangan mimpi menuai padi. Jelas kah? Nah, jadi nang kita pikirkan di sokan gambaran ilmu lawan ibadah nang diutamakan. Nah, ujar arwah guru sakumpul kaingatan pulang. Bulik dahulu pikiran Anda bulik. Pikiran tuh bulik ke rumah. Kayak apa laki, kayak apa anak. Nang apa nang dipikirakannya isukan kamarian.
mun kita alhamdulillah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin syajaratil asyajar Muhammadin asyajaratil apa ya? Nuraniyati walam atil qabdatir rahmah. Tapi anak di mana? Sakulahnya di mana? Sakit pikiran nang Tuhan. Anak di mana? Pikiran apa? Ini faktornya anak matian. Laki mati, bini mati, anak mati, sudah seorang hidup ya kalau bini mati, laki mati, anak mati, laki mati, seorang hidup alhamdulillah. Artinya masih diberi kesempatan. Ini apa pulang digambut saya kumpulan guru yang meninggal ya kalau kada kawal lagi. Nah, jangannya di sini tuh ada untungnya. Di sini untungnya keluarga kau mailangi ya Allah. Nah di sana meninggal untungnya nang meninggal untung. Karena apabila di Madinah itu meninggal dikuburakan di Baqi, permulaan orang-orang nang dihalau di padang mahsyar nang bangkit dari kubur orang Baqi. Nah, imbah di Baqi hanya di Mu'alla di Makkah. Makanya kebanyakan orang-orang Makkah nang alim-alim itu mati bawasiat minta patak ke Madinah Baqi. Baniat kita mati mudahan mati di Madinah, walaupun kada kabul mati di sini barunya. Mudah-mudahan roh kita berada di sana. Allahu Akbar. Munnya mati tuh kawalah lagi diambil ilmunya kan tak kawal lagi. Begamatan. Makanya ujar ulun guru sakumpul meninggal dunia. Mbah itu banyak guguruan meninggal menyusul. Nagara guru Samsoni ang tua meninggalan. Nah, inya bilanya pohon itu batang itu gana rabah banyak tuh nang halus patahan. No, nang halus banyak arabahannya. Nang ada nih bang lagi. Tertinggal nang ada karuan aja karacak biaya aja lagi. Allahu Akbar. Mudahan kita sehat, panjang umur, kawa menuntut ilmu dan kawa mengajar ilmu, kawa beribadat. Alhamdulillah. Gunakanlah waktu. Kada kawa salawasan hidup dia kada kawa. Ada kawa salawasan, kada kawa. Jangan pangerasan rasa lawas lagi hanyar mati jangan. Jakanya ya arhamar rahimin, arhamna. Ingat lawan mati, apa mun aku mati nak pasang insyaallah tuh bangun tuh sigar mata tuh. Boy, sigar mata. Ya arhamar rahimin irhamna wa'afina wa'fu 'anna wa 'ala ta'atika wa syukrika 'inna wa 'ala al-imani wal islamil kamilaini jam'an tawaffana wa anta radin 'anna ya hayyu ya qayyum. Makin berapat saput. Innal munafiqina fid darkil asfali minan nar. Munafik yura'unan nas. Innal munafiqina fid darkil asfali minan nar. Orang munafik apa? Idza qamu ila shalah qamu qusala. Malas. Asa ringkutan awak yang sembahyang tu ringkutan. Tapi mun cagar bagawi gagah. Itu sifat-sifat kemunafikan di jiwa.
Jangan merasa panjang umur, jangan. Baik datang ya, baik bacaan ya. Sajam bamalannya aja. Mana ada akun orang mahir sajam bama. Orang bacaannya aja. Mana ada orang hakun mairis ba'amal sejam bacaannya sejam 2 jam. Mana ada. Minta duit kada, minta hormati kada, minta baris yang unus badas hanyar kada. Ini mau mulai mangatam dah buan suai musang. Alhamdulillah memakan sudah badas hanyar. Walaupun kada bahuma nangin tu aja guru sakumpul bakria dikaji ilmunya tuh. Badas unus sudah tangannya. Kada babatis kada ada tangan. Allahu Akbar. Ya Bamboy. Tulakan ke pulang. Lambat. Itu lambat. Bilanya ada kesempatan bawi. Mai ngatakan mati itu Allah. Kadang-kadang lah sehat aja. Satu mati aja berubah. Kayak Guru Amit dapat aja Guru Amit badahulu masih mati aja baru di masih mati aja. Baik badahulu nyaman banyak kurang manah lelakan. Ya, badahulu kah? Takutan juga soalnya. Boy, bila badahulu kena ulun manah lelakan. Tasara amburnya ilah. Tiga hari Guru Amit tuh mengajar di pondok. Banyak orang yang ada tahu di Begambut nih. 3 hari mengajar di pondok. Di pondok darat 3 hari mengajar. Awas sudah 3 tahunan. Kada tahu banyak ada tahu orang di Gambut nih. Ganangan beliau tuh kada tuh mau unjun aja. Beliau hobi mau unjun nah. Makanya mun sudah alim tuh napa kan yang digawe mau unjun kan. Mau unjun tuh jago ilmu dapat 4. Mendidik sabar. Mau unjun tuh sabar. Inya makin ganal pupuyunya makin lawas hanya mematuk. Tapi pupuyu yang biasa, jangan pupuyu yang baginjo. Ini ada pupuyu baginjo. Nah, sabar. Makin ganal nang diunjuni pupuyunya makin lawas hanyar manjarujut. Nang kedua, tidak ada nang dipikiran hanya jarujut. Samut tuh nah, samut gata nah. Pangerasan apa? Jarujut. Kalau orang pangerasan Allah rasa diitihi Allah musyahadah naib. Namun mendidik nya lain-lain ba ilmu lawan kada itu lain sama gawian lain-lain. Nah. Mara itu sayan illa wara itu pi jarujut. Nya jarujutnya tuh nang ada bajual ya lah. Mun pupuyunya banyak aja bajual jarujutnya itu nah. Tup jar. Oh jar oma. Itu kan ada harganya tuh ya. Bayar mak nyisip. Oh gedapak karena mana bah. Itu kan ada nilainya. Mendidik musyahadah. Kita tinggalkan mau unjur enggak usah. Jadi mun sudah alim tuh jadi DPR kah, jadi napakah hanya alim. Kayak Imam Malik jadi tuan guru di Madinah, kawan Sidin Khalifah Harun Ar-Rasyid. Jadi raja di negeri Mesir. Bini Sidin Siti Jubaidah. Bini Khalifah Harun Ar-Rasyid narnya Siti Jubaidah. Amun inya mulai ke Mekah menuju Arafah. Ada nang pahit, ada nang apa nang di pinggir jalan nang
Nah itu pahit nang banyu dihawakapakan oleh Siti Jubaidah untuk jamaah haji. Oh, hebat juga. Ujar Ibu Jubai. Iya. Takkan lagi sarang baik. Maaf Bu Jubaila, maaf pernah menggayai orang tua. Untung Ibu Jubai juga bisa menuntut, bisa mengaji, ya itu bisa menuntut, bisa memelajarkan. Jadi dua, mengajar dan belajar. Kita hidup ini apa ya? Kita hidup ini apa? Bilahnya kada dua, salah satu di antara dua itu binasa. Mengajar lawan belajar. Munnya kawa sambil mengajar sambil itu. Munnya kada kawa belajar barang. Munnya kada kawa mengajar barang. Munnya kada kawa aja mengajar belajar barang. Munnya kada kawa mengajar belajar kada kawa mengajar kada kawa binasa. Nah, kita tinggalkan. Ikam tahulah aja Nabi lawan sahabat. Ikam hendak tahulah siapa yuk pencuri yang paling hebat. Ujar sahabat kada tahu kami ya Rasul siapa gerang pencuri nang harta. Nah, sembah sahabat siapa ya Rasul? Sabdanya itu yang mencuri daripada sembahyangnya. Mencuri sembahyangnya, sembah mereka itu, dan betapa mencuri daripada sembahyang. Nah, ngapa sembahyang tulas mencuri, mencuntan sembahyang? Sabdanya, yang tiada mentamamkan, yang tiada matamamkan, yang tiada mentamamkan, yang tiada menyempurnakan daripada rokoknya dan sujudnya. Orang nang sambayang nang kada batu makninah itu adalah pencuri. Nah, bahasa kita Allahu Akbar, Allah. Alhan pada hayam mematuk lagi. Itu pencuri. Satu riwayat. Riwayat yang lain ulama tafsir mentafsirkan, ulama tasawuf mentafsirkan hadis ini. Orang nang hatinya kalahin pada Allah itu pencuri. Nah, pencuri kakak ada seorang sembahyang. Malalau-lalau kemana-mana kepikiran. Sambil meramal, sambil berdagang, boy, sambil mengatam. Siam unus nikah bila aku mau mulai. Belum beli ke rumah lagi. Allah. Kemana? Ada ke rumah? Oh. Ada ke rumah? Di rumah aja kalau Sabtu tuh. Belum beli ke rumah ya. Di anak buah. Padahal anak buah tuh rumah juga. Ada rumah seorang maksudnya. Jadi bila sembahyang mahayabang, lebih lagi sembahyang jahirnya, rukuk sujud kada sempurna, kada tumaknina, itulah pencuri yang hebat. Canya hebat kurang baik, orang lebih ini pencuri yang hebat. Nah, sembahyangnya kada tumaknina. Tapi mujubaya tumakninah itu sekedar membaca subhana rabbiyal azim wa bihamdihi roko, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi sujud sekali ya. Allahu akbar, subhana rabbiyal azim wa bihamdi, Allah sami'a Allahu liman, sudah masuk tumakninah. Tapi kalau sembahyang baimaman itu disuruhkan cepat. Nah, dia nang ulun mengaji mendengar bacaan di Madinah. Labanon Habib Zain Semet. Habib Zain Semet sirin bahas Arab pang kita ada tahu, orang biasa ada tahu kenapa jizin imam masjid Makkah Madinah itu lawas benar. Padahal bila lebih pada 3 kali makruh hukumnya.
mun kita ujar anak ulun Hasan tuh bah jalawas benar sujudnya aja sampai 10 kali ulun membaca aja masih aja lagi. Kamu jangan protes tuh hai, jangan berharap pada Imam Madinah mengaluhnya bu ya. Nah ya Allahu Akbar bacaannya dibacanya dihitungnya sampai 10 kali subhanarabbil azim subhanarabbil a'la subhanarabbil a'la subhanallah 10 kalinya masih aja lagi. Dalam hati aja cakanya kada di Masjid Madinah nang ini sambayang kada manusia ya lah. Padahal itu nang bagus, tapi Nabi menyuruhkan idza amma ahadukum falyukhaffif, apabila ikam mengimami di antara jamaah ikam maka hendaklah cepat. Fa inna fihi mudha'if, karena ada orang nang Tuhan nang berdiri apa menggetar kapal itu ada nang sarakat aja itu maripak duduk. Ayatnya tabarak sesurahan tabarak sesurahan bacaannya bertartil pulang ada yang tabarakalladzi bil kadang-kadang itu tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum. Kita tuh membaca Quran tuh anaknya tuh bertartil nangaya itu jangan kadang kasintakan hina panjang handapnya itu na ikhfa iqlab ikhfa gunnah musaddad apa idgham ma gunnah litunzira qauman ma unzira abahum fahum ghafilun laqad haqqal qawlu ala aktsarihim fahum la yu'minun inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fahiya ila al-adqani fahum muqmahun wa ja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan. Ada gini kada berait bacaan tuh berait. Ada perbedaannya gunnah musaddad, ada gunnah idgham mislain, ada ikhfa, ada mad jaiz, ada mad jaiz munfasil, ada mad jaiz muttasil, ada mad aridil sukun, ada mad wajib muttasil. Kan mah belajar itu. Jangan nang Tuhan ini takunin itu nah. Mad napa lain amat dakiku Yesidin. Dakiku adul. Ya tuh bahari itu mah nyasal dah. Pakaian ahli tajwid seorang ada ahli menyasal. Kurang narima ambil ilmunya. Keluarga bang, enggak sini mah ajar. Jadi pencuri yang sebat, pencuri yang jahat benar, yaitu adalah mencuri dalam sembahyang, yaitu tidak sempurna rukunnya, tidak sempurna tumakninah pada ketika rokok sujud. Di sini nang rawan benar kada tumakninah. Tapi tumakninah itu sekedar membaca subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Allahu akbar, subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Allahu akbar. Mun 3 kali itu sempurna benar. Sekali minimal. Maka itu imam itu harus mengetahui aspirasi makmum. Pimpinan itu harus mengerti dengan orang yang dipimpin. Sama contohnya tarawih. Di sini di Gambut, bukan di Makkah. Di sini orang siang berusaha. Di Makkah spasial orang beramal guring siang. Jadi beda. Nah itu nang guru sakumpul tuh apa kurangnya guru sakumpul? Kada hafal ka Quran? Hafal. Kenapa sih kada membaca sahataman Quran? Karena beda. Nah itu. Apalagi bulan puasa mapang nama wadai. Nah jadi ini sarabah handak kasihan. Tarawih handak bausa.
Wasa itu adalah lahannya Pak Ustaz. Jangan tersinggung. Berdiam aja. Nah, jadi supaya bukan membahas aku orang-orang nang sahatam Quran bagus. Dan bagus dengan adanya masjid itu sahatam Quran, dengan adanya di lain kada hatam Quran. Kawa kenapa? Kawa kita memilih hendak namanya memilih. Manusia ini wakanal insanu ajula. Manusia ini katuju badadas, tapi sedang-sedang kada tarawih bana tuh badadas. Sahataman Quran kalawasan nalu walaili idza yasha. Itu menurut pendapat ulun Bang Jua. Amun qul yaqul amun nangkul wallah tarus mulai al-haq mutakasir terlalu cepat pulang. Allahu akbar. Kada usah membahas lah. Terserah aja. Tinggal memilih aja alhamdulillah nang hafal Quran ada. Namun di Makkah itu Allahu akbar. Aksa kada karasaan rasanya tarawih itu kada karasaan. Pertama orangnya pasih. Luar biasa pasihnya, suaranya pengeras suaranya, lengkap. Kada karasaan biar bujur itu. Apalagi nang setengah hafal boleh, setengah hafal Bang. Artinya setengah hafal tuh orang membaca tuh bedanya salah kawa menagur. Tapi punya surangan kada hafal, tuh setengah hafal artinya. Nyaman bana. Ya nang ulun semalam jaku hari kabi hari arba tuh. Ya hari salasa. Mailangi kakanakan nang disuruh mahafal Quran tuh bertiga dikirim mahafal Quran. Ditakuni berapa ikam sudah kakanakan manjulungi duit nih. Kita berjanji Bang mau ongkosi lawan inya sampai khatam sampai tamat Quran. Bertiga tahun ini aku bertiga pulang aku minta nang sudah tamatnya tuh nah bertiga aku kirim pulang mahafal Quran. Aku takuni setahun sudah berapa ikam hafal sudah alhamdulillah gurunya 15 sudah. Separuh sudah. Berarti 2 tahun aja hafal. Nya aku kayak ini julakai. Aku bahari kada hafal Quran itu nah kada tapi pikir Bang. Mun wayah ini sudah tumpul otak ni kebanyakan nambi urusi. Aku kada hafal kakanakan baranya aku ikam. Nang mau mahafal Quran keluarga kata tapi ada jona akunnya anak bausa anak macam-macam. Ayo orang barang siapa nah akun ongkosi. Siapa tahu kayaknya mun aku mati dibacakannya Quran. Ya kalau dengan adanya kita mau ongkosinya. Kita ini berpikir juga boy tabungan ke akhirat itu kenapa? Orang sugih itu anak kalau sugih lagi. Orang sugih itu anak kalau sugih lagi. Sama itu orang banyak beramal sudah anak lagi tambah amal. Ini faktornya kita ini julakai cagar matian. Kawalah ditentukan isok hanyar mati. Kita tahu juga ada kawa. Mun kita mendengar menuntut ilmu pengetahuan ini kalau sadar kawa bah syukur bah ungah banar keluar di majelis itu gembira hati syukurawan Tuhan daripada mempunyai harta benda kada tapi gembira tapi bila kawan nuntut ilmu bah sudah gembira itu sudah mulai dah pengerti itu hidup itu artinya arahan hidup itu sudah mengerti. Jadi bilanya lebih pada 3 kali menjadi imam subhana rabbiyal azim ruku' subhana rabbiyal a'la sudah ulun kisahkan kenapa rukuk itu subhana rabbiyal azim kenapa sujud itu subhana rabbiyal a'la sudah dikisahkan subhana rabbiyal azim wa bihamdi itu 4 pertanyaan aparaitum dalam suratul waqiah. Aparaitum matumnun, aparaitum matahruthun, aparaitumul ma'alladzi tashrabun, aparaitumun nar allati turun. Nah, itu fasabbih bismi rabb subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Lalu sujud turun ayat sabbihisma rabbikal a'la.
a'la alladzi khalaqa fasawwa. Nah, ujar Nabi, ini perintah Allah membaca tasbih. Ayo aja Nabi dibuat dalam sujud. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi sabbihisma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa. Jadi Nabi membilang, memadahkan, mananani orang nang kada ingat lawan Tuhan sambayang itu maling sambayang. Maling sambayang. Mun orang memadahkan jadi maling carek kita. Mun seorang aja mah aku ini bilang jadi maling aja, saban kalian sambayang jadi maling aja. Iya, nah kayak walut semalam sambayang tuh kayak membawa walut dalam bakul. Bilanya dibawa tuh kepalanya malang anak ke atas mampu luar tuh. Tapi mun paham dikatik kepalanya itu nah bebuatnya. Artinya ingatakan aku dalam sembahyang, bukan mengatakan dunia. Aku sadar nih sembahyang, mengatakan Allah. Katik kepalanya itu nah. Kepala walut handap. Nya walut itu dua, ada walut panjang, ada walut handap. Ada walut nang lincar, ada walut nang kasar. Nang tuha-tuha tawa juga, nang lawas kada menjapai walut lagi itu tawa aja. Tawa bedudi. Nah, jadi kita sadar bilanya kita sambayang siapa nang diingatakan. Qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim nina lah sampai waktu zuhur kena sambayang itu 2 hari pulang mahayabang pulang nuntut pulang 2 hari mahayabang pulang nuntut pulang. Untung ada nang tukang bacakan. Kita ulangi. Perlu dicatat, hakikat orang yang disembah pada ketika dia menyembah, siapa yang diingatkannya waktu menyembah, itulah hakikatnya Tuhan yang disembah. Itulah dihafal. Hakikat orang yang disembah pada ketika dia menyembah, siapa yang diingatkannya waktu dia menyembah, itulah hakikatnya Tuhan yang disembah. Jika inya ingat lawan Allah, maka hakikatnya menyembah Allah. Jika inya ingat lawan laki, berarti menyembah. Bilanya ingat lawan pahumaan, berarti menyembah. Begitu seterusnya. Menyembah dingin itu tang hari-hari. Nah, kamana hati kita julak sambayang, dihalusi pulanglah. Kalau sembahyang ini kada diterima, nah apa harapan sanggup mati lagi? Andalan kita sanggup mati adalah sembahyang. Tidak ada yang terulang kita kerjakan 5 kali seharian semalaman terkecuali sembahyang. Puasa dalam 12 bulan sebulan aja puasa. Zakat sekali setahun. Haji sekali setahun, itu pun belum. Tidak ada yang terulang kita kerjakan seharian dan semalaman 5 kali hanya sembahyang. Tasbih belum tentu kita baca, zikir belum tentu kita baca, istighfar belum tentu baca. Satu-satunya yang kita jadikan andalan sanggup pacang mati adalah sembahyang. Kalaunya bujur, amun kada bujur, nah apa lagi? Mantap pada sembahyang nih. Allahu Akbar. Mudahan kita diampuni Allah. 5 menit kada kawalah. 5 menit aja. 5 menit aja. Kada kawalah kita mengusungkan hati kita daripada dunia. Kaina dahulu berurusan tuh kaina. Sambahyang dulu.
Tapi iblis bawakannya kar dunia. Gawian lah, anak lah, laki lah, bini lah, macam-macam. Nah ini masalahnya, Nabi memadahkan ini masalah khusyuk. Ulun sudah padahkan perbedaan khusyuk dengan khudu'. Khusyuk adalah urusan hati, tidak bergeser hanya kepada Allah, ingatan. Khudu' tidak bergerak anggota terkecuali perpindahan rukun yang satu kepada rukun yang lain. Itu khudu'. Maka sembahyang disuruhkan khusyuk dan khudu'. Sembahyang itu tentram zahirnya, hati ingat lawan Allah batinnya. Iya, ujar ulama tasawuf, ingatkah kita ulangi? Kiblat itu terbagi 3. Pertama, kiblat mata kita ke pasahapan, dada kita ke Baitullah, hati kita kepada Allah. Wa'ti kulladzi haqqin haqqah, tunaikan haknya. Tunaikan haknya. Mata ke sujudan jangan palingau, dada ke Baitullah, hati lawan Allah. Maka kalau orang tuh sembahyang tuh bujur sembahyang tuh diterima Allah dan bernilai, walaupun kada berusaha rezeki tetap datangan. Itu hebatnya. Bahwa sembahyang adalah murah rezeki, amalan murah rezeki. Dalil. Ya Aba Hurairah, mur ahlaka bis-shalah wastabir 'alayha sata'tika rizqa min haitsu la tahtasib. Abu Hurairah, perintahkan kepada putra-putrimu sembahyang. Apabila putra-putrimu sembahyang, kau benar sembahyang, ikam bujur, anak ikam bujur, aku jamin walaupun ikam kada berusaha rezeki datang. Berusaha rezeki macet, nah apapun kesalahan, salah satu di antaranya sembahyang. Mahayabang. Jelas? Mudahan kau mengamalkan. Kada salahnya mendengar, kada salahnya bebayar, kada napa kada datang. Makanya kalau ulun bicarakan 13 keistimewaan sembahyang itu luar biasa. Sudah dibicarakan keistimewaan sembahyang itu 13. Allahu Akbar. Malam Selasa nisfu Sya'ban ya. Enggak ada rasa. Nisfu Sya'ban. Malam Selasa kena. Nisfu Sya'ban artinya separuh bulan Sya'ban, separuh bulan Sya'ban. Banispu, jangan bamispu. Nantua-tua menyambat aja luput. Kemana aja bamispu? Mispu, orang nispu, separuh nisip. Malam Selasa kain. Nah apa amalan yang dibaca? Itu loh. Nah ulun berniat tuh membicarakan ahad kayaknya. Nong penting mana di Sabilal bicara ahad persiapan, karena di Sabilal malam Selasa itu ulun disarahkan memimpinnya. Nyaman, mun orang menyarahkan tuh nyaman. Ya menyerahkan. Karena mun di sini kada mungkin juga, kada muat juga menyiapkan kada kawa, pauduannya kada ada. Lo kita bahira orang baham. Jakanya orang kada mahirani, aku jaku buahnya dipinta oleh Islamic Center maimami malam nisfu Sya'ban. Kayak apa buan situ nah? Minta kalon aku kada kak, aku ini menghargai dahulu lawan kampung halaman. Bilanya kada, padahkan aja, yuk coba aja aku ke Islamic Center. Jadi ujar buannya menulis surat resmi bahwa meminta. Nah, jaku tadi makasih kada jadi awas Samarinda, maaf awas Samarinda situ. Jadi kita menghargai
Kemudian orang menghargai, alhamdulillah. Mun orang kada menghargai, kita tolak kami jauh kada orang. Kayak kita parenya di gambut nih, kada ada orang meminta apa-apa bacaan, kita kada. Lu tak terlalu jual murah. Mun orang meminta bacaan, kita siap. Dan mudah-mudahan aja pengharinya lah jangan hujan. Muka ada gambangan tuh lelakiannya aja di muka pahli kayak Pancasila. Bibiniannya rajin di mana? Di masjid. Anta paling aja ada aja madah anta paling. Kada kuirani, ada apa juga. Amun mana lelakiannya di masjid raya, bibiniannya pada di belakang maginnya idaur. Jadi nang sapa palihnya aja sapa kan. Imam sorangan di muka dicocok di buahnya nanti sujud di harinya habis sudah. Jadi kita jangan pencuri, ingat akan Allah dalam sembahyang, sadar kita aku nih menyembah Allah nah ingat akan amun orang alim bang bujubaina anam nanti ingat anam salah satu di anam tuh nang diingatakan anam bersilih ganti. Nah, anam tuh pertama khusyuk mengatakan Allah. Nang kedua tadabburul qiraah, memaknai bacaan. Itu untuk menjurus ingat juga. Alhamdulillahi rabbil alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nah, apa maknanya? Mun orang alim kawa dan jurusannya ingat lawan Allah pemaknain itu. Kita kawalah. Data kada kawa kita. Terkecuali kita tauhidul af. Kita masuk akan yang paling nyaman tauhidul af. Supaya ingat lawan Tuhan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah menolong aku membaca. Ar-Rahmanir Rahim, ditolonginya pula. Baca terus menerus, Allah nama menolongi aku membaca. Rukuk Allahu Akbar, Allah menolongi aku. Sami Allah, nah ditolongi Allah pula. Allah Ta'ala menggerakkan aku. Allah sehingga hasilnya penuh pemikiran Allah. Allah nang memperbuat aku la haula wala quwata. Tak gantung ilmunya aja. Kita baca dulu. Jadi itu satu hadis Nabi menanya kepada sahabat, tahukah kalian siapa pencuri yang hebat? Jawab sahabat, kami kada tahu. Yaitu orang yang mencuri sembahyang. Sahabat tambah kebingungan, siapa yang mencuri sembahyang? Memaling sembahyang. Itu ujar Nabi, orang yang kada menyempurnakan, kada mentamamkan, kada menyempurnakan rukuk dan sujud dengan pengertian tidak tumakninah sembahyang. Jahir. Orang nang mahayabang hatinya lawan Allah batin. Mana hatinya mahayabang, mana awak kepe-kepe kada karuan. Makanya sembahyang tuh nah. Allahu Akbar. Jangan bergerak lagi, jangan bergerak. Terkecuali kayaknya hendak roh sami Allah. Allahu Akbar. Jangan bergerak. Rukuk tentram. Hanya bergerak sami Allahu liman hamidah. Selain daripada itu kada bergerak. Terkecuali bergerak hendak roh Allah. Bahkan pada ketika rokok ada bergerak, ada bergerak lagi. Hendak ya tidak hanya bergerak. Itu namanya khudu'. Khudu' adalah anggota tentram. Anggota tidak bergerak terkecuali bergerak dari perpindahan rukun satu ke rukun yang lain. Itu namanya khudu'. Adapun khusyuk, hati tidak bergeser ingatan terkecuali kepada Allah. Jelas kah? Jelas, saya kan udah 7 hari kada ingat pulang. Khusyuk urusan khudu' anggota. Ini apa jugit sama yang
imam tarawih itu jugit saurahan sama nagur kada kawa melihat belakangna. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Imam Makkah tuh Bang ya. Itu di Makkah mulai bukan di Gambut. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Itu namanya kada hodo. Tawa pahu. Maka apabila orang itu sembahyang hodo menunjukkan hatinya khusyuk. Apabila sembahyangnya tuh kepek-kepek berarti hatinya kelain. Rasulullah semasuk ke masjid melihat sahabat sembahyang sambil menggapai sambil memusut-musut janggut. Nah, lalu dipadakan Nabi, ujar Nabi, Tuhan, protesinya ulun ingat ya Rasul, kada ujar Nabi, pasti kada ingat. Waktu itu ke menggaru janggutku gatal. Sebutin hadis sudah, kita tinggalkan pulang lah. Kita baca pulang yang lain. Dan daripada Salman Al-Farisi radhiyallahu anhu, kisah perang Tabuk, Bu Jubai, perang Khandaq. Salman Al-Farisi atas dasar usul Salman Al-Farisi bahwa peperangan Khandaq Paret itu diusul peperangan Tabuk, yaitu orang kafir menyerang lebih puluhan ribu dari Mekah ke Madinah. Lalu Rasulullah musyawarah mengusulkan di antara sahabat, kayak apa kita menghadapi orang kafir sudah mengirim surat menggempur kota Madinah lebih daripada 100.000. Kada gembangan 100.000. Salman acung tangan usul Salman Al-Farisi, orang Paris, orang Perancis, itu orang Paris tak? Nang pinanang bahasanya tuh. Ada satu riwayat Salman itu anak raja orang Paris. Ada satu riwayat raja negeri Paris. Pada suatu malam Salman bermimpi namanya Muhammad bin Abdullah. Dia mengaku nabi akhir zaman. Dan di dalam mimpi dia mengucapkan 2 kalimat syahadat. Kayaknya dulu kisahnya lah, nang kisah Salman dulu. Hormat lawan abah, minta izin lawan abah, tunggang kuda berangkat menuju Mekah. Nekat. Bah, ulun ke Mekah. Maaf anak, ulun hendak santai, piknik rekreasi, pekuda. Silakan nak. Padahal hendak menemui Muhammad bin Abdullah, nabi akhir zaman. Seorang Islam sudah di hadapannya, kayak apa melihat orangnya. Ini sudah karindangan liwat mimpi. Orangnya kada suah batamuan. Iya nang mana lipun darus tuh. Maafi tarus doe. Lalu waktu itu Salman Al-Farisi sampai ke kota Makkah. Ujar Salman, kada tahu orang pada anak raja di sini adakah namanya Muhammad anak Abdullah? Ay jurang ada. Kayak apa Muhammad bin Abdullah tuh? Iya nabi akhir zaman, dia mengaku. Pas ujar Salman dalam mimpiku nih. Mana orangnya? Tuh di masjid. Anak masuk Salman ditahan oleh sahabat. Karena orang kafir.
Ujar Nabi, jangan ditahan, suruhkan masuk. Inya sudah Islam ya Nabi. Inya sudah Islam lewat mim. Cangang Salman maitihi. Iya juga sekalinya dalam mimpi itu orangnya. Oh, ya Salman. Lalu Salman ditakuni Nabi, ikam orang mana? Terus dia menceritakan orang anak raja ini. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka rasulullah. Islam di hadapan Nabi tambah lagi. Ujar Nabi, silahkan bulik ikam Salman naik ke negeri Paris. Sampaikan agama nang ini. Maaf ya Rasulullah, menangis Salman. Diusir Nabi, disuruh bulik tunti abah. Ulun tidak mau pulang ya Rasul. Apa gunanya ulun berkumpul mama abah lawan mama abah kafir. Ulun hendak umpat pian aja. Ujar Nabi, jangan ikam umpat aku. Umpat aku tersiksa, banyak peperangan. Jangan ya Rasul. Ulun siap membantu pian. Rela Salman Al-Farisi meninggalkan kerajaan, ikut dengan Rasul tersiksa berperang. Luar biasa itu. Nang ucapan Salman tuh apa gunanya ulun bulik ke negeri Paris, mama abah ulun orang kafir, cakai mama abah ulun kawa ulun Islam, kan kurang lebih aja mama abah ulun kafir, ulun kada hendak ya Rasul biar tersiksa lawan pian. Nah iya nang peperang di Madinah tuh babi hijrah ke Madinah ikut serta Salman. Lalu Nabi mengumpul sahabat, Salman mengajukan tangan, mengacungkan tangan. Ujar Salman, ada usul ya Rasul. Napa ujar Nabi? Silahkan. Nabi menerima usul orang. Jadi kalau kita pemimpin, ada menerima, ada usulan dari kakanakan, terima. Guru nang ini cerna dulu. Jangan, boh, ikam kakanakan ini mau usulakan macam-macam, jangan. Sesuai dengan alam Pancasila. Sila keberapa? Nah, ada tahu. Sila keberapa? Nah, ya keempat, kerakyatan yang nyata aja dapat. Orang begawi di rumah sakit. Sila keempat, kerakyatan yang dipimpin oleh hikmah kebijaksanaan, permusyawaratan, perwakilan rakyat. Jadi melalui musyawarah mufakat. Nah, kenapa jar Nabi? Ya Rasulullah, satu-satunya orang Makkah hendak menuju kota Madinah adalah di gunung ini. Iya nang masih tujuh tuh ya tuh ya masih tujuh tuh ya tuh termasuk usul daripada Salman Al-Farisi. Lalu gunung antara dua hendak menuju ke Makkah harus lewat situ. Nah jadi batas gunung antara dua itu ditabuk. Jadi ini kayaknya bilanya anak ke Madinah turunnya dari apa? Dari gunung itu lalu ke parit itu. Parit itu ditabuk. Jadinya nah turun. Jadi kita di atas Yu Salman mamanahnya. Paham gak? Ini gunung ditabuk gunung nih. Tapak sayanya turun pada gunung. Turun pada gunung umat Islam hadang sudah di atas. Panah aja lagi. Kayak Jabal Rumat juga. Ujar Nabi, pintar bang Salman nenek ayo. Maka itu sampai ucapan Nabi, Salman min ahli baiti. Salman adalah keluargaku. Dikakui Nabi keluarga. Salman min ahli baiti. Salman adalah keluargaku. Orang Paris kada dapat keluarga Nabi. Dikakui Nabi keluarga. Luar biasa. Seorang guru ada hubungannya lawan murid itu ada keluarga, tapi dia mengangkat ikam anakku dunia dan akhirat tanpa embel-embel dan efek samping. Ikam anakku bakal dunia akhirat. Guru mau ucapkan itu pada waktu bulan puasa ulama hilangkan. Tidak ada satu kebanggaan nikmat yang paling besar lawan aku terkecuali ucapan guru sakumpul lawan aku ikam bakal anakku dunia akhirat. Dan di mana ikam aku berada di depan. Kada lebih itu.
Nya pemulanya kisah kayak ini. Ujar arwah guru sakumpul ulun bae ilang. Bakri, napa bah? Anu nakai. Polda datangan lawan aku. Kodim datangan. Korem datangan lawan aku. Mamadahkan dan melaporkan lawan abani ikam membacaan terlalu keras. Menyinggungi bubuhannya ujarnya. Baja ko yamne. Petunduk kayo lu. Ikam membacaan terlalu keras. Tapi Jasidin. Nah itu namanya. Tapi kupadahkan lawan buahnya. Kalau guru Bakri itu keras membacaan terlalu keras, tangkapinya. Tapi ingat, menangkap guru Bakri sama lawan menangkap aku. Karena malah lebih itu. Nah, dikakui Nabi Salman min ahli baiti. Salman itu adalah kulawargaku. Karena perjuangannya besar. Karena andilnya dengan Islam luar biasa. Rela meninggalkan jadi raja. Mun abah meninggal siapa jadi raja? Anak ada. Rela ditinggalkan jadi raja demi mengikuti sunnah, mengikuti jejak langkah Rasulullah. Han kawakah kita nang kaya itu. Salman luar biasa. Yakin bujur lawan Rasul itu yakin. Nah, jadi digelar Salman Al-Farisi, orang Faris. Radhiyallahu an, sembahyang itu sukatan yang sempurna. Tahu sukatan? Takaran yang sempurna. Sembahyang itu takaran yang sempurna. Barang siapa mengurangkan dia dirokokkan pula. Dikurangkan pula. Sembahyang itu kayak timbangan. Kalau menyempurnakan timbangan berarti sempurnalah timbangan itu. Sama sembahyang itu, kalau kita sempurna sudah mengerjakan sembahyang, segala-galanya sempurna. Zakat, haji ditolak kalau inyak ada sembahyang. Sebaliknya kalau orang itu sudah sembahyang, hajinya, zakatnya, puasanya diterima Allah. Jadi pungkalanya sembahyang aja. Bila sembahyangnya perai, kada diterima Tuhan yang lain. Bila sembahyangnya diterima, seluruh ibadah selain itu. Dalilnya, awwalu ma yuhasabu alaihi al-'abdu yaumal qiyamah as-shalah. Fa in wujidat tammatan qubilat minhu wa sa'iru amali wa in wujidat naqisatan minhu durdat minhu wa sa'iru amali. Pertama kali setelah kiamat Allah Ta'ala memeriksa sekian banyak amal ibadah hamba. Yang pertama diperiksa sembahyang. Jika sembahyangnya itu sempurna, diterima ibadah-ibadah yang lain. Jika sembahyangnya tidak sempurna, tidak ditolak sembahyangnya dan ditolak ibadah yang lain. Takuni diri kita. Diriku, hendak ibadah nang lain diterima kakadakah? Bilanya ikam bujur sembahyang nih, nang lain diterima. Bila kada bujur, kada diterima. Iya, jago Sayyidina Ali itu sampai berdiri sembahyang tuh menggatar kepala itu. Sampai situkah iman kita sembahyang? Nang paling terakhir sembahyang itu tahulah tarima kadakah? Tahulah sembahyang kita gawe itu tarima kadakah? Tahulah. Namun hendak pasti tahu diterima sembahyang berjamaah. Habis sudah itu. Nah, ini nang perlunya di rumah tangga tuh ada nang berpengalaman jadi imam. Usahakan sembahyang itu jangan sorangan, berjamaah. Adakah di rumah kita? Ya, nang balu-balu tuh anak balaki supaya ada imam di rumah. Alasan. Jadi anak balaki ini imamnya ada imami di rumah.
ada nama imamnya di rumah. Aman sorangan siapa mau jadi imam? Munake kok ada nyaman jadi imam. Alasan pertama. Karinyum nang Tuhan yang beraki juga. Alasan menjadi imam ada. Itu terakhir tuh. Amun hendak mengetahui sambayang yang terima kadanya, mengetahui sambayang yang diterima, laksanakanlah berjamaah. Bis. Usahakan jangan sembahyang sorangan terkecuali berjamaah. Oh ya, ini alhamdulillah Bu ya, kesadaran masyarakat tuh lawan pendidikan agama alhamdulillah. Di pondok aja nih 220 untuk putra, 230 untuk putri menerima tahun baru. 450 kamana jakuma andak. Sedangkan nang keluarnya kurang lebih tengah 200. Jadi alhamdulillah grafik pendidikan itu di masa akan datang ujah hamunta itu masa depan yang cerah. Karena muridnya bertambah cerah. Ya, ini mengetahui grafik pendidikan itu awal ajaran. Bilanya banyak na masuk berarti maju. Bilanya kurang masuk, maka kalau grafik pendidikan itu turun Bu Jubai, ngalih tuh menaikkan. Makanang halus-halus tuasnya ungut-ungutan diga mbak belajar itu tamat SD, tamat madrasah babi lawan mama abah, abahnya datang mamanya datang manangisan berdua ujar nang anak mama ujar na ama apa mama bilang anakku asa kasihan namo ya. Dah kadanya nyaman tak bisa lawan anak buah, aku tak bisa lawan laki. Bujur kada? Mau bujur. Bah mata aku mah tahu pian. Anak maka apalagi nang Pak Asian itu nah. Mun arwah mama ulun bahari, anak menyumbali hayam aja menangkap, jangan dahulu ya, anak belum boleh lagi sekolahnya. Mun ya imbah nisbu kena nyar parai ya, hanya kita menyumbali hayam ya. Nah itu kita bisa merasakan. Jadi ulun kadang-kadang nah makasihan ya koyan. Apalagi anak di padang jumbut pang jauh itu. Tapi paling-paling 2 bulan 3 bulan. Hancur perasaan hati nang anak nena. Kaingatan naon mama. Kadang-kadang kaingatan naon hayam, kucing. Di asrama kasihan. Kayak orang tahanan tuh, Pak. Jadi jangan lihat aja dulu buahnya main bal ka berampas ka dulu biar aja itu. Jadi imbah sembahyang assalamualaikum main balnya dia takkan nyawa dulu munya sudah nang aliyah kan supan ada poron lagi supan main bal itu kayaknya jak aku mau ulahkan main bal karena lapangan di sini kan spesial main bal aja ring tinju aku ulahkan mana nang pinanang wani-wani tuh masukan tinju. Sian ya. Jadi waqala sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini hadis ini pulang. Jadi sembahyang tadi modal diterima dan tidaknya ibadah yang lain. Sekali lagi, sembahyang itu adalah modal. Apabila diterima sembahyang, seluruh ibadah lain diterima. Apabila sembahyangnya kada diterima, ibadah yang lain tidak diterima. Apakah belum merasa besar dengan kewajiban sembahyang itu?
Kan kada menjauh. Banyaknya. Apakah tidak merasa besar dengan kewajiban yang sembahyang yang kita kerjakan itu? Sudah merasa besar. Karena ini modal pongkalanya diterima kadanya ibadah yang lain. Nah, 2 jam sudah kita balung-alolong meramang-meramang 2 jam. Mun pian ya kok imbah membaca wirdul ratib adat petahlilan itu imbah pian diam aja. Amun ulun kucak. Jadi membaca ratib adat tuh barang bersuara tuh nah. Jangan tapi disimpani suara kada umpat musabakah ada. Ya pagi jalan. Ya kasih palgam. Ya mali abdi yakpi wayalham. Kan jangan membaca kayak itu. Itu orang mah karaokean itu. Nyaringi sedikit sarono penyaring ya pagi jalham ya kayak kakanakan itu. Bagusnya lagunya tuh mina nggak unget ya pagi jalham ya kasih palgam ya mali abdihi yakbi ayam, pina ba anggal-anggal nito. May itu astaghfirullah rabbil bagaya. Oh ya, umana kayak apa nih itu suara? Kulalau tukang baca mairit sirit astaghfirullah minal hadaya astagfirullah. Ada orang nyari sedikit kan ada banyak musabakah juga ya pagi jalan. Bagusnya suara kahiga taringa kawan mengantuk ya pagi jalan. Katalinga kawan itu dah jadi kawan zongeng muarnya kawan nenek salonnya di anak kakaknya kayak katalinga itu dah sian kawan mengantuk aja pulang awak lapah-lapah bawa ke sini istirahat sini jadi pulih kena begawe jadi tulak istirahat nara ya pagi jalan. Membaca tuh nah dibaca bujur-bujur ini gak ada ya maliamdi ya firwayarham nyari sedikit suara pian tuh nak dan jangan tapi jangan tapi disimpan dia itu nah kayak baharaga itu suara ngintu nanti disuruh membaca gua kayaknya nyaring-nyaring tak ya pagi jalan. Ulun tuh asa hiri melihat orang nanti buncu-buncu tuh nah hiri. Nah, ayo wisi nyaman jauh isinya. Jadi ulun bertakon pian nawan jamaah nang bukan. Jaku nyaman na isinya bang. Nyaman guru aja. Jaku nyaman makan separo. Mun di tengah jalan tuh isinya kan ada nang baiknya bang. Nang berdagang nang di tengah jalan tuh kan ada isinya nang baik-baiknya. Nang kita ke Madinah mulai Jeddah ke Makkah ke Madinah ada nang nyamannya singgah isinya Allahu Akbar. Maka kan ada nang maka belingkar-lingkar gana-gana itu tahi Arab narannya kada tahi Indonesia. Kutakoni takanan yang baik daerahnya tuh isinya tuh kayak apa aja kau isinya nyaman bener gue ya nyaman dir jaku nyaman makan sedikit. Kita baca ulang. Jadi di dalam hadis ini adalah mengwaspadai lawan kita supaya betul-betul mengaku dalam hati sembahyang itu besar.
Karena sembahyang itu modal diterima tidaknya ibadah yang lain. Bilanya sembahyang itu diterima, ibadah yang lain. Bilanya ditolak, ibadah lain ditolak. Jelaskah? Apa caranya supaya sembahyang diterima? Kerjakanlah sembahyang itu dengan habis, sudah mudah kau manggawe. Nang bini tahu, nang laki tahu, nang anak tahu, kada mau tuh sembahyang surangan pasti dibawainya tuh. Bila nak sembahyang, bah, ayo nak, ayo umanya, ayo abahnya kita sembayangan berjamaah. Alau inya tahu, munya kada tahu, bah ya, umanya ini pindah paharan, nyono.